Lakha 24 Deopani constituency keparlo Rongagora Bordai Lekthe arong arat atum pining aningkan arve kavedet pen sok kachorot longledet ajok Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum nangrap nangji pusi kachiningri padopon. Chotiki chophejo seta mesen athe kelongji aphan ke arve ta kenangsot. Lang jongsi ave pulote ajat ason le cho-e seta meme. Lason athaksi pining 2022 aningkan Karbi Anglong angkangpi arlo penang an ahavar along arve kejang kejum parpik ajok penang an sok asai kachotiki atum cho-e seta cho-e naksi thekpon longlo. Sok chili ke ahut abangke ebor-ilo, bonta arve kave pen kapathe ahut lang kavedet ajok kerot apor ahut anta asok kavesi rot nang aret. Laso ajok kedamtang Phaikuni niphai 27 arni Deopani constituency Rongagora Bordai Lekthe arong arat atum sok chotiki kerot longle akesung alam pherangke atum athengno than pachinidun. Pining aningkan nelitum kheti bati choklemlo, lang kave pen ajok labangso akheti sitame krenglaplo, nelitum chorot chorim longledetlo. Lasi pining aningkan abangke nelitum labangso Bordai Lekthe asor lake bangso kangchir kalang-it pen nelitum kesungji si nelitum aphrangsi dokoklo. Lasi nelitum Bordai Lekthe arong asar pen danglok nanglitum labangso Karbi Anglong Autonomous Council kachari mate Team Karbi Anglong CEM EM pen danglok atum aphan nelitum ahin pen kachiningridun lahelo. Nelitum aphan labangso kheti bati kachorot longle akesung along nanglitum Autonomous Council ahin pen sitame nelitum aphan akerap nangpipon nangpo pusi nelitum ahin pen nanglitum aphan chiningriponlo. Nelitum ahavar ke voreng avarsai choklemdun abangphu ta ave. Aningkanvang ta sai chotiki chot pensi nelitum rong isi ta chepangreng chot. Bonta pining arve kavedet pen ajok sok cho-e seta nelitum alom ke chorot longledetlo. Lasi non ephrang kevangji arni nelitum hem isi kecholongji aphan kematha kesungsi kedolo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ahin pensi netum arong arat aphan abangke nangrapvek nangpo pusi kachiningri padopon. Pu area lasi Bordai Lekthe arong asar pen lasi neli pachinidun lapulo. Neli men lake Bapuram Lekthe, lasi sok chorot longledet pining ke, lasi government pen la chiningrilo, lasi akerap nangpiji ma pu alamsi neli ahin pen chiningrilo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.